Ya. Baik, mari kita mengawali dengan bersama. Cek. Mari kita mengawali dengan bersama-sama beristighfar. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semua. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Masya Allah. Ditutup ya. Cek. Assalamualaikum warahmatullah. Ini pakoni ro. Pakoni ro naro. Ayo tak tutup. Ya. Baik, pakolingi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah idi maneng engkai hadir, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya nolai alena silessuretta, keluargata, tomatoatta almarhumah Hajjah Asiah binti Sultan, melo maneng moi yola, Pak Ibu. Cuman persoalan kapan, di mana, aga passabarenna, itu adalah merupakan rahasia Puang Allah Ta'ala. Intinya, Pak Ibu, kullu nafsin zaikatul, cek, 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 cek. Nah, punya itu macet-macet ya, Mek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek. Okko ni biasa tappa paja bawang, Mak. Satu, ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu taeng doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mbo itu tapilih, apa? Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, mbo itu tapilih. Taeng apa pilihanna? Ah, iya tu makasih Ustaz, makanja Ustaz, buda itu doi na to sehat di. Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo kilo mabbarajang, cek, cek. Mabela ika, mengapa? Cek. Atau mape ko yase nasi sekabujung ero. Mabela sih. Masalahna ko maccurita ki, Pak, napettu mai, anu, tappa terganggu ta. Cek, cek, cek. Cek. Magani, makanja ni ga? Ya? Atau lo kakore? Iya. Iya, ko sola mopi pajana. Iya. Iya, taruh nerita. Iya, ambil ga? Iya. Atau kusisa kan? Oh, betul. Iya. Cek. Oh iya, makanya ni kapang ya, mudah-mudahan insyaallah. Iya. Cek, cek, cek. De, cek. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Dau muto mitta. Ya, tiap serato pajamo. Macam-macam itu mai. Telusur. Ade, pulmo je. Cek, cek. Pulmo. Tapi makan jamo na pake mangaji. Isi tu gare. Ibi sapi si. Pada ita ko yaleng mana ri sapi-sapi na tengah benni. Tapi ya. Oh, iya, tahu na jolo itu. Cek. Satu. Ya. Atau de kapan na cek satu. Oh, iya. Iya. De pana melo ikarama makko macam-macam jadi pakkoi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko to melo mabbicara amate apa, Ibu? Makkedai Puang Allah Ta'ala, aja to makkutana salio. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, tabukkai Korangnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkedai Puang Allah Ta'ala, talengngi gare ko cedde. Apa sih napa naik hona? Oh, mabela, no, pernah. Ita, iya, talengngi ho. Anu apa, mparro sadakku, Pak, jadi, ya, ya, mukanya ro. Ah, enggak bisa diganggu. Ai, wallupai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pakon aja datang ganggu. Ah. Pusat tu kasadi. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, iya ko to melo mabbicara amateang aja kita makkutana saliweng. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tabukkai Korangnge, nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka na batas pura kualengngi, naseng Puang Allah Ta'ala. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini ajal pura kupattentuangngi, naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamundur, iya ko nadapini batas pura kupattentuangngi, naseng Puang Allah Ta'ala. Iyana nabaca na pangajitta. Artinya apa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He tu mennang, engka maneng natu batas pura kualekku," naseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Intinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei jamaahna Masjid Nurul Yakin Taman Sari, mboi ko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dau mutu ta illau itu mate, Bu. Ibu. Macam ki bahasa apa? Oh, baca rogi ni? Oh, iya, baca rogi. Oh, iya. Kebetulan ya, tania to kapating jama guru, ma. Ya to, miro kuster. Iya, jadi itu, Pak Ibu. Jadi, aja ne tellau yang mateangnge, di? Ibu. Oh, besti. Aja ne tellau yang mateangnge, Bunda. Ih. Nasaba biasa toje tu makkunraie ko masussa-sussa ni pakkaliwanna, biasa ni massu adanna makalelleng. Hei, iya ko makkoni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki. Mengaku ni, mengaku ni. Biasa ki. Ya, mengaku apa ni? Ih, masahoro massu iya, ko masussa-sussa ni pakkaliwanna makkunraie. Selalu kalimat itu yang keluar. Ai, iya ko makkoni sussai ulebbireng mani matewe. Ternyata tabe, Bunda, naciangi agamata iya ada-ada ini. Napaguruki agamata, iya ko masussa-sussa pakkalinangnge, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, Puang. Iya ko maega deceng napapole iya atuo-tuongengnge tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge idi mani, Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalami? Tapalami? Jadi? Dipakkuling? Daung na dipakkuling aja ni pakkuling de. Insya Allah. Takziahnya almarhumah Hajjah Asiah malam ini didokumentasikan oleh channel YouTube. Ya, sama namo ki manontong YouTube. Iya, ko manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Engkani tu aku tu ceramah-ceramah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah besok atau lusa takziah kita malam ini kita akan upload. Iya. Jadi dong mudah diulangi, di. Iya, iya naro tabukka. Jangan lupa like, comment, and share. Iya. Dan juga subscribe. Oke sih. Oke sih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhumah Hajjah Asiah malam ini, Pak Ibu. Tapi, iya, alena almarhumah de' namati, Pak Ibu. Tapi hanya dipindah alamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena Hajjah Asiah iya ipalette onrong okko Puang Allah Ta'ala, de' namati. Iya. Kanjang tosa dipellai. Nah, de' gaga kipas. De' gaga kipas ko Taman Sari. Dong, dong, ko de' gaga. Iwasang iya ko taita ni mamminyak kasi tappana, ustaz, sibici ni. Kipas. Tapi de' gaga wita perasaanmu, iya. Masya Allah. Makanya iya ko de' kuilong ya leku, de' to na ya leka. Tapi talang kipas ko melo ki maitta, tapi iya ko de' to melo maitta aja na. Patete serapa aja na ko de' gaga kipas. Iya. Iya, jauh kayak ko anu makula ai. Iya. Iya lagi na. Sehat. Oh, makan jati kita. Sudah-sudah mi. Oh, de' gaga ga? Oh, aja na, aja na, aja na, aja na. Paterru ni. Oh, engka ni. Taro ni taja pale jolo ngaji. Iya. Ya, ya, kan jadi lo. Ah, cakke ni sedih lo. Ya. Susah ini. Wah, baik kali itu kok. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Oh, de' no dikatan. Oh ya. Itu. Iya. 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 Tambah sipolo penguji. Aja engka kapale aga-aga ko. Lari sipolo. Oh iya, de' taganggu otak e, Besti. Iya, ya apa koi tajangi pura. Jadi tu je namitta 5 menit, insyaallah. De' masuna i jamai kipas ngaji. Ya, makanya dia. Oh, de' sini aja. Ya, de' sini nama dia. Pada itu kemapa suruh mani kedua. Ya. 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 Aja kita putar ya. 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 Idi macam ketona. Ya, aku ni ro. Ya, alhamdulillah. Ya, baik, terima kasih. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramae? Iya, lupai. Iya, iya, jadi tawe. Alena almarhumah Hajjah Asiah, de' namate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi alena almarhumah ini palette onromi, karena kita ini manusia yang hadir ini awalnya dari alam arwah. Ini mana yang kayak hadir, Pak? Dari alam arwah semua. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim Allah pindahkan kita ke alam, ya mau pe, alam dunia. Alam dunia, apa kata baginda Rasulullah? Dunia itu bahasa Arab, Besti, bahasa Arab. Dan aya dan singkat artinya. Jadi de' memang to gaga to mitta okko lino, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Karena kenapa? Dunia ini singkat artinya. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun ko, Pak. Iya ko ennenni pulona taung umuruta menuju 70 tahun, makkedai Nabitta, "Itajeng mani oto passangkingnge pole." Nasaba bennengngi asaki, Pak Ibu, iya ko ennenni pulona taung umuruta. Makkedai Nabitta, "Bennengngi asaki nennenni pulona taung umuruta, sangking-sangkinganna itu." Siaga ni umuruta, Pak Ibu? Ya? Anam-anam. Oh, sangking-sangkinganna. Iya, tahu, tahu. Jadi, ko ennenni pulona taung umuruta, pa na de' mopa to sadar. Cek, cek, cek. Iya, ko ennenni pulona taung umuruta, pa na de' mopa nengka taleje masigi. Maringerraki. Iya. Itajeng mani oto passangkingnge, Pak. Iya. Ennenni pulona taung umuru, hai. Melo mopi kedo pada anak ABG wi. Ya ko engka elektrik, menre to joget-joget, itu putra. De' to gaga Kota Mansari, de' to gaga. Alhamdulillah. Ah, banyak. Tabe, tabe, mau nama paringerrang, mau paringerrang. 40 tahun, 50 tahun, apalagi 50 tahun, pappisau ni, Bunda, pappisau ni. Ayo. Ya ko engka elektrik, ceh. Alena tu yolo menre olo, iya na tu isillo dakmu parakai. Alena tu yolo sekka. Pakanjaki mani. Iya. Nasaba magi micawe nya mateang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, ya cia aja tau majoget, de' na ya cia, Bunda, de' na ya cia. Tidak dilarang berjoget. Iya. Tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Hei, engka ngomong aja. Dosa loppo. Dosa loppo. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan dan bukan muhrim. Dosa loppo, Besti. Jadi, Ustaz, pekkogi ni carana ko melo joget tau, Ustaz? Berjogetlah di depan suami ta, Bunda. Oh, Besti. Okkoki olona lakkaitta joget. Bahagiakan suami. Ko lisu naki matu, kunci ni pallai, kunci ni pintu, kunci kamarae. Putar, Besti. Yolona ki lakkaitta. Mare. Ya? Ustaz, siapa yang gagal lakkai, Ustaz? Oh, digalakkanna bali bola. Ya, jadi mari tanya itu, galakkanna. Bahagiakan suami kamu. Ya, jadi tulis sih. Makanya Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Ya, ko ennenni pulona taung umuruta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, matomi tu umuru'na ummaku, naseng Nabitta. Iya. Makanya, ya, tabe maingat ni ko ennenni pulona taung umuru. Iya. Sebab setiap hari kuburan memberikan nasihat kepada kita, Pak Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo, matinro, Bapak. Monri, Bapak. Oh, Pak. Setiap hari kuburan memberikan nasihat untuk kita ini semua. Apa nasihatnya kuburan, Pak Ibu? Makkedai kuburue, "We jamaahna Masjid Taman Sari Nurul Yakin. Ana Baitul Wahdah, saya ini adalah tempat kesendirian," kata kuburan. "Hei, iya konno kokoi ale-alemu mitu," naseng kuburue. "Faja'alnaka munisan," kata kuburan. "Weh, sebelum no koko ya, passadia memang ni sahabatmu, siapkan temanmu yang akan menemanimu nanti di alam kubur." Sebab kenapa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Namu pekkogi tapojinna lakkaitta, Bunda Besti. Ibu. Namu pekkogi tapojinna lakkaitta, Bunda. Ya ko mateni, Tidak ada seorang pun suami yang akan menemani istrinya di alam kubur. Betul, Pak? Oh, Pak? Oh, Pak? Melo ga sibohongi Bapak yang, Ibu, melo ga sibohongi, Pak? Degaga. Jangankan di alam kuburnya, purani nabaca talakkingnge Pu Imang. Isuroki monro cinampa mua, Pak. Meloki ga, Pak? Kare onro-onroki yolo koti sena kiburuna beneta, meloki ga, Pak? Oh, Pak. Ada mulut kah? Oh, Pak. Namu pekogi batena tapoji baineta, Pak. Tidak akan mungkin menemani kita nanti dalam kubur, de gaga. Iya. Pak, Ibu. Meloki sibohongi Bapak ya ko mate. Sisa, Pak, meloki sibohongi Bapak ya ko mate, Bu. Tangkalinga, Pak. Ini gaga. Iya. Jangankan akan menemani kita, aja na nasibawaki ko cellona kiburue. Iya ko pura nabaca talakkingnge Pu Imang, isuroki monro cinampa mua sena kiburuna lakkaitta. Meloki ga? Aja na nalena monro cinampa yase'na kiburuta, cere-cere'na lagi nallupai, Pak, okko kiburu e cere-cere. Cere-cere, tau semua cere-cere, Pak. Ya cere, cere'na lagi, Pak, nallupai okko yase'na kiburuta, nagorai nurena, Pak. Nure, tere-tere e. Loko male anu pole Makka iya tu. Weko. Cere'na lagi nallupai, Pak, okko ki yase'na kiburuta, Pak. Nasuro nurena lo male. Cocok kan? Aja nana cere'na, Pak. Pak, doko talagi engka tu plastik warna putih we. Na biasa engka tau, Pak, nabawa rewa, naseng, "Aja uponro. Melo naga." Nale pattutu kandang manu. Demi matoga, Pak. Itulah sehingga kata kuburan, "Faja'alnaka mu'nisan," sebelum engkau turun kata kuburan, passadia memang sibawatta, Pak, Ibu, karena tidak ada yang akan menemani kita di alam kubur. Siapa yang dimaksud oleh kuburan? Biqiraatil Quran, banyak-banyaklah membaca Al-Quran. Biasa mana mungkin baca Quran? Alhamdulillah. Tapi baca mungkin undang Yasin? Alhamdulillah. Di malam nisfu Sya'ban, Bunda, tapi terdapat amalan di malam nisfu Sya'ban, salah satunya adalah membaca surah Yasin tiga kali. Diniatkan yang pertama dipanjangkan umur yang bermanfaat. Iya. Maksudnya, Puang, alengnga umur malampe agar kami bisa pakai untuk taat kepadamu, ya Allah. Engka to tau malampe umurna tapi kuttu. Itu kapang ko Taman Sari. Alhamdulillah. Baca Yasin yang kedua, ilau ko Puang Allah Ta'ala dikaruniai rezeki yang halal, yang berkah, yang bermanfaat. Ih, nasaba engka to tu tau mega dalle yaleng ko Puang Allah Ta'ala tapi kikki. Itu ke ko Taman Sari. Degaga maneng. Baca Yasin yang ketiga, ini nih. Husnul khotimah. Cita-cita tertinggi kita di dunia ini, Pak Ibu. Siddimi cita-citata monro ko lino, Pak, tannapodo mana ri wattu naengka malakal maut melo cabu nyawata. Kita meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Ini yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, makanya kiburue, biqiraatil Quran. Bacalah Al-Quran. Insya Allah, ayat yang kita baca itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah nanti di yaumil qiyamah. Jangankan di yaumil qiyamah, okko mopi kiburue, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya tu ayat purae tabaca, Bunda Besti, iya tu ayat purae tabaca, Pak, akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah nanti dalam kubur yang akan menemani kita. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Weh, makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Syukur pagaidi, iya ko tolle mo baca Quran ilalenna siasse. Tapi terkadang ini, Pak, umma sellengnge, Pak Ibu, jangankan satu hari, Terkadang satu minggu de' nengka nicele-celengi Korang, betul? Jangankan satu minggu, Pak. Satu bulan. Para taparessa garaleta. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. De' nengka nicelengi Korang. Betul? Iya. Jangankan satu bulan, Pak, satu tahun. Iya. De' nengka nicele-celengi Korang. Iya, Pak. Nabaca mui satu kali setahun, tapi ya ko tama Ramalang. Alhamdulillah, ko tama Ramalang nabaca mui. Tapi we siesso to. Titti songkokna hari pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Ih, baja. De' na nengka nabuka. Isi tau pasi. Kamakaro. De' tu gaga ko Taman Sari. Ah, mega. Itu, itu, itu. Para taparessa ni gare aleta yolo. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko de' taulle baca Korangnge, tapatemmai Korangnge siesso. Siddi na geso. Terus masa siddi geso. Iya, siddi juz. Mesa juz. Iya, ko de' taulle baca siddi juz, silampa kana mo. Iya, ko de' mopa taulle baca silampa, sitanga halaman kana mo. Iya, ko de' mopa taulle baca sitanga halaman, sitanga galung na, Pak. Oh, Pak. Sitanga galung. Iya, sitanga na. Iya, ko de' mopa taulle baca sitanga galung, sibarisi na. Iya, ko de' mopa taulle baca sibarisi, siddi na ayat. Lakuttu. Olo tu ko engka, Pak, iya ko siddi ayat setiap hari. Iya. Iya ko pura siki massempajang subuh, iya ko massempajang lori ini mani. Iya, planningkan, agendakan. Oh, setiap pura ko massempajang subuh, melo ka baca siddi ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin. Sadaqallah. Bawaannya mengaji itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ngantuk, betul? Tuli meloki matinro ko tuli mengaji, kenapa? Pura memang toi naillau setangnge ko yolona Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabb, saya akan menggoda hambamu. Puncak dari godaanku terhadap hambamu, ya Allah, kalau dia beribadah kepadamu." Salah satu ibadah kepada Allah adalah membaca ayat suci Al-Quran. Makanya nappaki melo manniat baca Quran, Bunda. Ai, daung jolo, baca pasti. Betul. Makanya ko tau baca Quran, Pak Ibu, bawaannya loyo, de'gaga semangat. Iya, kenapa? Setan selalu hadir datang menggoda. Ih, pappisoni. Awana ko, tura-tura ko tu. Korea wana pangka-pangka. Lona ko koro, lona ko koro, lona ko koro. Iya. Makanya ko de' taulle patemma itu, Bu, siddi na ayat siesso. Insya Allah, nalengi Puang Allah Ta'ala umur siuleng berarti 30 ayat. Nalengi umur Puang Allah Ta'ala sitaung berarti 365 ayat. Nalengi umur Puang Allah Ta'ala 10 taung. Ayat yang kita baca itulah satu ayat per hari akan dirubah menjadi makhluk yang indah. Wajar ketika baginda Rasulullah mengatakan, "Iqra'ul Quran, hei umatku, hai manusia, hai jamaah Masjid Nurul Yakin Taman Sari, baca itu Al-Quran," kata baginda Rasulullah. "Fa innahu ya'ti bi yaumil qiyamah." Karena ayat yang engkau baca itu, kata Rasulullah, akan datang pada hari kiamat. Syafi'an li ashabi. Untuk apa, Ustaz? Untuk memberikan pertolongan, bantuan nanti kita kepada kita yang selalu membacanya pada hari kiamat. Jangankan pada hari kiamat, kata baginda Rasulullah, okko mopi kiburu e, insya Allah Al-Quran akan menemani kita. Alhamdulillah. Suro-suro malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Lari kapang iki passe. Iya. Yang kedua, nasihat kuburan, Pak Ibu. Apa kata kuburan? Ana baitu zulma. Hei, jamaahna Masjid Nur Yakin Taman Sari. Saya ini adalah tempat yang gelap. Maka pettatu. Ya kono na koko na sekiburue. Gelap. Tidak ada setitik cahaya pun nanti ketika engkau turun di sini. Fanawwiruni, makkedai kiburu e, bawa memang ni lampumu, bawa memang ni cahayamu, lilimmu ga, pallemmu ga, lampu limamu wa ga, 25 ta wa ga. Makkedai kiburu e, passadia memang ni, supaya ada yang menerangimu nanti di alam kuburmu. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Bi aqimis shalah, mendirikan sholat. Masya Allah. Iya, ratu sampajangnge bunda, tapi gau itu, itulah yang akan menjadi penerang nanti di alam kubur kita. Alhamdulillah. Makanya, weh, aja kinang kata cari biangi sampajangnge bunda, de. Ya, ko nadapi natuna sampajangnge, tinggalkan aktivitas dunia. Iya. Apa mau kira? Alhamdulillah. Aja kinang kata cari biangi sampajang, Ibu. Di, Ibu. Ibu. Mapparingerrang, Bunda, mapparingerrang. Makkunrai itu biasa cari biangi waktunna sampajang. Iya. Yang banyak cari biangi, tapi yang banyak memandang remeh waktu awal sholat itu adalah perempuan. Tapi melo dampeng, Bunda, de. Mudah-mudahan itu gaga kota Mansari. Iya. Apalagi ko loni botting, taseng itu. Tette 10 ipake memang ni skincare. Ipake memang ni bulu mata tatongka. Anti banjir. De? Iya, ko pura badai banjir ni. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ash. Itu tu na tu loro waktu tu tette 3. Biasa ki, biasa ki. Biasa ki. Iya. Makanya tabe. Wajar ketika kata Allah, "Fawailul lil musallin." Ingat-ingat tabe, tabe, Pak. Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang massempajang macilaka. Oi. Oi. Massempajang macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Passempajang, Pak, macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Siapa mereka yang celaka? Alladzina hum an salatihim. Apa mana ayatnya, Pak? Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo, Pak. Opa. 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 Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Elo-elo, apa nama sempajang? Inilah yang celaka, Pak. Jelas kata Allah. Iyena yasengngi pandang enteng sempajang. Terus pekkoga pale, Ustaz? Ya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, tinggalkan aktivitas dunia kita. Iya. Kenroje no bitu Puang Allah Ta'ala, iya tu parobina Puang Allah Ta'ala, wakkele'na Puang Allah Ta'ala, okko lino iya tu pabbangnge, Pak. Iya. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu, makanya syukur ki pabbanna Masjid Nurul Yakin, boy, boy. Kenroi pabbanna Masjid Nurul Yakin. Omega. Alhamdulillah. Tapi pada orang yang selalu azan di masjid, Pak, di dunia, ri wettunna tuo, okko lino tuli mabbangi, satu golongan manusia yang akan dimuliakan oleh Allah nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar. Yang ko kama di lino, ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah. Siapa mereka? Makkedai Puang Allah Ta'ala, wakkele'ku okko lino. Iyaro biasae mabbang okko lino akan dipanjangkan lehernya oleh Allah nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar untuk membedakan, makkeda, oh, iyana wakkele'na Puang Allah Ta'ala, iya tadi. Ipalampeki ellonna itu biasae mabbang okko lino. Padai lampe'na jeparae. Oh, Masya Allah. Aga. Iya, jerapah. Iya, malampe. Apa tu sana? Jepara itu kadera mesti. Hah? Iya, ka beda, beda cedde mi je. Apa tuju bammi? Jadi iyaro pabbangnge palampeki ellotta, Pak, wih, Masya Allah. Syukur kita lima bang. Wakkele'na ki Puang Allah Ta'ala okko lino. Ipalampeki ellotta, Masya Allah. Padai, iya, iya. Jerapae. Insya Allah. Jadi Jadi, ako engkani wakkelena Puang Allah Ta'ala mangobbi, "Hayya 'alas shalah." Pagalungnge, lonaki massempajang. Weh, padara, loni massempajang. Weh, pakantoro, saleni jama-jamang linota tu. Ibu, mannasu, uno di jolo komporomu. Tinggalkan aktivitas dunia. Loki massempajang. Iya, kemuliaan orang yang sholat di awal waktu, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, Masya Allah, luar biasa kemuliaannya. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja kinangka tacarebeangi sempajang. Iya. Aja kinangka tacarebeangi pattajamai. Iya. Jangan sampai gara-gara jama-jamang lino itu massempajang. Iya. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Massempajang moki. Alhamdulillah. Ustaz, ai, melo kaja massempajang ya Ustaz, tapi depa kasi kuapa le baca-bacana sempajangnge. Engka toi masalah makko. De tu gaga ko Taman Sari. Ustaz, melo ka massempajang, tapi depa je kuapa le baca-bacana sempajangnge. Aga na melo pigau. Tapi Pak, tangkalingi Pak, ya kuangka keluarga keluhannya begini Pak. Tapi ternyata yang wajib dalam sholat itu baca-bacana sempajangnge lima mi, oke lalenna sempajangnge. Lima mi. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahad. Yang keempat bersolah. Yang kelima bersallu atau lo kiri sunnah mi, Pak. Tabe, tabe. Tabe, tabe, Pak. Jadi lima mi parellu ko lalenna sempajang. Allahu Akbar. Tapala mana muka apa? Puraki makkatabbir Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira, doa iftitah de tapalai daumo. Sunnah mi. Aja na tabacai. Langsung nakibaca yang kedua, surah Al-Fatihah. Ya ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pura si ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De sigaga panguppu kullu-kullu tapala daumo, sunnah mi. Apa? Kullu-kullu, kullu Allahu ahad, kullu a'udzu birabbil falaq, kullu a'udzu birabbin nas. Iya ko de gaga tapala, de mariga. Langsung naki roko. Baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko, Ustaz, baca-bacana, sunnah mi. Sujud ni baca-bacana, sunnah mi. Iya ko de tapalai. Bangkit dari sujud baca-bacana, sunnah mi. Itu baik. Iya ko tau nappanna nangkalinga nasa, oh, ajaran sesat si Ustaz Besti. Tapi Pak, takkutanammu ya ko gurutta, lima mi parellu ko lalenna sempajang. Iya. Baca-bacana sunnah mi. Bangkit dari ruku baca-bacana sunnah. Tapi aja tosi massempajang. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namu de tabacai. Maksudna iya ko de tabacai, de to madosa. Salat sah, sah. Yang ketiga bersyahadat, ambo itu dibaca, Ustaz. Waktu mattahiyat. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu. Iya ko de tapalai, daumo. Yang ketiga langsung naki masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapala mana mokap? Nih. Ini baik. Yang keempat bersolawat. Allahumma, ko pura naki masyahada, tasambuni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Desi tapakekangi Sayyidina. De mariga. Gara-gara iya masiro salawat e de gaga Sayyidina, siwangka Sayyidina, na belok si sala-sala para jamaah Nurul Yakin. Aja. Magana tu sisala-sala, sasloi pudangi ro tau massalawa de gaga Sayyidina, salawat pokok iko mupake. Nih, siamba sih gitu. Namu de gaga Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Melo ki sisami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Kenapa? Bahkan salawat yang terpendek adalah menyebut nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad. Paling maponconya ro. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kelima, memberi salam ke kanan ke kiri. Sunnah mi, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Begitu Allah, iya, ingin menginginkan kita sholat, sampai-sampai tidak memberatkan kita ini manusia. Pak, lima mi. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allah Tuhan. Asyhadu anna Muhammad. Assalamualaikum. Selesai. Ya, ko de' tapalai. Intinya sholat, Pak, de' na di makkeda, de' pa ko massempajang, nasaba de' kuapalai. Anu magampang ladde mi gitu. Ustaz, sholat ya mutu. Mangapa ki? Ai, de' kuapalai na baca-bacana sempajang. Nalima mi iya mutu. Apa tunjo tapalai wa? Naseng Al-Fatihah. Siapa mi urutan? Naseng 70 mi umuruku mu. Melo sekitia lihat baju TK. Anak-anak biccu lagi napala. Oh, maloppo ni pasti napala. Anak biccu. Ayo Ustaz, polo ya napotolo waktuku biccu. De' nangka massikola. Oke lah. Allahu Akbar de' tapalai de' namariga. Al-Fatihah de' to tappui. Aja to masara nyawa. Syahadat de' to tausengi ho. Aja to mate, aja, aja, aja. Salawat de' to tapahangi, de' namariga. Baca-bacana manengi de' tossengi de' tapalai. Tapi lo manekki mabbarajama ko masigi. Iya ko de' siseng mana hagaga baca-bacana sempajangnge, Pak, tosseng tapala. Lo manekki mabbarajama ko masigi ko, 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 ko. Oh iya, cocok. Lo manekki mabbarajama ko masigi, Pak. Iya tu kanjana berjamaah, Pak. Apa istimewanya berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna jamaah monri. Urane sibawa makkunrai. Itu. De' itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna. Itarima ni sempajanna Pu Imang, urane sibawa makkunrai. Itu, itu, itu. De' itarima Pu Imang, de' to itarima uranewe. Tapi engka makkunrai itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. Itu, itu, itu. Kanjana ko tu mabbarajama. De' siseng gaga itarima sempajanna onnang, wattutta massempajang Isya. Pu Imang de' to, uranewe de' to, makkunrai de' to gaga itarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Namu de' gaga tau itarima sempajanna pa ilalenna masigi'e, iko to mabbarajama mo, insyaallah. Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa, itulah pentingnya berjamaah, Pak Ibu sidang. Aja kita pandang enteng, Pak. Iya. Jadi, iya ko de' gaga baca-bacana sempajang tapala, lo manekki mabbarajama, cuma aja to siki monrinna imangnge. Passalaga mai imangnge, Al-Fatihah lagi de' mampu itu. Ala-ala miring, ala-ala miring. Iya. Ala miring Pu Imang. Ya ko kampani Pu Imang, yolo kampa tu. Allah. Pokokna asal kampani Pu Imang, kampa tu. Ya kutu mabbarajama. Namun dia kata baca. Iya. Pokokna asal kampani Pu Imang, kampa tu ni. Iya ko de' gaga tapala. Iya gammamiro gara-gara iyaro de' gaga baca-bacana sempajang, de' to massempajang. Dosa loppoki, Pak Ibu. Kenapa? Sudah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, batena Puang Allah Ta'ala, palomoiki, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya, makkunniro kapang di. Iya. Niga tuan rumah ya? Iya. Oh, tambai. De' tuan rumah mesti kutanai, Besti. Iya. Paling yang malaikat bohong itu. Ya, apa kau dikutani? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai kuburu, "Ana baitu zulma." Saya ini adalah tempat yang gelap. Mapettakka. Iya. Makanya, "Fanawwiruni, siapkan lampumu sebelum engkau meninggal dunia," kata kuburan. Iya. Makanya sempajakki, Pak, sempajakki, Bu, di. Tuh. Hei. Ya, ko loki bottingngi, Bunda, de' na yaccatti maggaya, Bunda, agayaki, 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 agayaki. Tidak dilarang bergaya, Bunda, agayaki, agayaki. De' na cia maggaya di. Iya. Bahkan dianjurkan seorang istri bergaya. Tapi aja taggayangi lakkainna tauwe, Besti. Bergaya untuk, makanya tahu, Bunda, tahu deh. Apa guru kita panritata, Bunda, deh. Iya, ko tu melo lo bottingngi, ko melo naki mabello, taniakangngi ko elona cammingngi makkeda, "Ipong, uniakangngi mabello untuk lakkekku." Tapi, taniakangngi, tapi, tangkalinga muda. Taniakangngi ko elona cammingngi makkeda, "Puang, uniakangngi mabello makkokkoewe untuk lakkekku bawang, bukan untuk siapa-siapa." Jadi namu natangnga kita de to madosa. Iya, deh. Apa nih? Oke sih. Tidak dilarang bergaya, Bunda. Bergaya ki. Cuma tabe he, ya ko melo ki lo bottingnge, nada pigamaki loro koro. Makanya sebelum bergaya ajenne memang ni. Nah. Ustaz, ko melo ki mettu, tahangi. Masih gani rewa, Besti. Aja si monro koro. Apa je melo, bawa na undangan mi je tu melo ibawa. Ko na dapat ni waktu na sempajang rewa ni. Napadangka je tu jantangatta tu. Iya. Iya, engka HP, Besti. Apa reki melo ponro ki okkoro? Melo ti okkoro sikabbi-kabbi si. Nampa ya ko maccurita tu tania na limanna napake majjillo. Timunna mani. Ite ro botting oranewe. Macoa. Apa iyaro botting makkunrai tu? Alo, tania tongko. Engka silalo tau makkeda, he, he, ite ro makkeda niga je. Biasa ya ko mita makkunrai, Besti, tuli timun. Biasa kami lao doang makkeda, "Puang, aja namu palisi timun." Tapi itu kapang gaga ko Taman Sari, deh. Alhamdulillah. Iya. Ala de cedde mengaku. Apa yang mesti nanya main, bilang, "Ah, sempajang ki, Bunda, deh, sempajang ki, sempajang ki, Bunda. Sempajang ki." Ya, ko nadapi na tu na sempajangnge. Tasalain jama-jama linota. Insya Allah. Barang siapa yang memelihara sholatnya, kata baginda Rasulullah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan Allah akan pelihara hidupnya di akhirat. Ingat apa kata Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal," iya, ko to massempajang mopa, ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka salat yang akan menghindarkan kita dari perbuatan keji dan mungkar. Iya, ko passempajang, insya Allah, iya, ko makkunrai baine, pajani na gara-gara lakkainna. Apa ya? Weh, tapi mau paling arah, tapi, oh, Besti. Oh, Besti. Salat itu menghindarkan kita dari, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna, de nawedding. Hei. Hei. De nawedding, Bunda, de nawedding. Magai. Wedding moko bantai. Tapi iya ko de nabanta, Bunda, Besti, de nawedding gara-gara lakkai, Besti. De nawedding gara-gara lakkai, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna, de nawedding. Dosa lo. Iya, ko passempajakki, insya Allah. Iya. Iya, ko passempajakki, insya Allah. De itu tagarra-garra, oh, Besti. Aja tagarra-garra lakkaita aja. Masigai mate. Wih, tai mapparengngerang. Aja tagarra-garra lakkaita aja. Masigai mate. Lemah jantung itu jurani. Nang kami mattoje makkunrai, Masya Allah. Wuh. De tu ko Taman Sari, de tu. Hah? Alhamdulillah. Ih, terlambat ceddi mi kasi lisu lakkainna mo batena. Nakunci pallai, nakunci pintu, nakunci kamar, naobbi maneng anakna tama kamar. Tamana ko. Ih, engkani kasi lakkainna. Oh, ma. Makkeda anakna, "Mama, mama, datang mi bapak bilang ya, Mak." Jangan kau buka, ih. Ci, ci, ci. Napitattoi kaddona, ci. Makkatto si kasi bapak. Sayang. Kali kasi anak, "Mama, mama, bilang lagi bapak saya." Jangan kau buka, ih. Ci, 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 ci. Emosi lakkainna. "Hei, bukai!" Nappani makkeda anakna, "Eh, marami bapak." Nappani lo melo nabuka pintuna, tapi go dalam perjalanan melo nabuka pintuna, napassadia memang tuni nana, oh, sessa na palaso, palaso. Sigarisi memang tuni sih. Pas nabuka pintu, ki, pergi lagi kau. Ayo, kami betul. Itu kagak ko Taman Sari, Pak. Oh, Besti. Makkeda lakkainna, "Mateni lampu e, ko mopi radio, ananna mopi, ha?" Micawa itu padahal nakua. Nappa itu makkunrai tawe pade, ya ko manenne makkunrai, makko ki salai, mette ki salai, betul, Pak? Sekarang aja elokmu. Makanya tawe, tunru-tunru toto bawang ni, Pak. Akko manekki, Pak, korban mana mokki je, Pak? Iya korban to, Pak. Akko mana mau tu jadi makkunrai de? De, boleh? De? Oh, boy, boy, sudah nyobain ni ulah kalau jadi tahu bunda, de. Oh, Besti, tapi takkalamu ko ngarang bunda. Apa lalo pona makkunrai tania ko sempajanna monro. Tanggalingai. Terakhir ni, terakhir ni. Apa lalo pona makkunrai tania ko sempajanna monro. Tania ko puasana monro. Tania ko hajina monro. Tania ko umrana monro. Tania ko sidekkana monro. Tangkalinga ni. Ayo to protes je. Apa lalo pona makkunraie. Tangkalinga mo je. Apa lalo pota Besti angke. Angke ko lakkaitta bunda. Apa lalo pona makkunraie ada sama surganya istri ada sama suami. Kuncinya surganya istri ada sama suami. Surganya suami ada sama apa? Istri. Ibunya. Tapi Besti melo mana kita tama surga? Melo kita tama surga? Muliakan suamita, Besti, hormati dia, hargai dia. Ayo, Ustaz, mappakere-kere, namu mappakere-kere. Dia mau soleh, mau tidak soleh, seorang istri harus memuliakan istri suami. Ustaz, nasi matinro-tinro, namu melo matinro ele, ele, ele aja kita micai. Nah, ini matu tu pilewi. Ini paling pilihaki. Tellu ni anak, nampa ni masa sekali, napa inri ko Facebook. Seandainya saya tahu dari dulu. Seandainya katanya dari dulu saya yang katoni dudai makkomen, sabar kisai. Oh, sih. Tidak dilarang bermedia sosial, tidak. Iya. Iya, tidak dilarang berFacebook, Bunda, tidak. Iya, tapi manfaatkan Facebook itu dengan baik. Iya. Ya, ko Facebook Bunda Besti, takketik matoi Nukman Besti. Iya, ikuti, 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 ikuti. Follow Besti, follow, follow. Iya, Dek, Bu, Dek. Iya. Jadi, apa lalo pona makkunrai angke engko lakkainna monro. Apa rangka Ustaz, boleh kenroi tangkalingai. Terakhir nih. Satu, makanya Nabitta, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napasadiangi anrena lakkainna, natongko-tongkokangi anrena lakkainna, ko yase'na mejangnge. Biasa mungkin, Pak? Aja naja tempat ini. Apa? Apa? Biasa mungkin. Biasa to, Dek. Megangi, Dek. Tahu, tahu, tahu. Biasa mungkin, kan? Biasa, Pak. Biasa to, Dek. Ai, pada ita kuangka wenni no, Pak. Nye, itawi. Tatongko-tongkokeng anrena lakkaitta, Bunda Besti, ko yase'na mejangnge. Angke lakkaitta pole kantoro'e, angke pole ko galungnge, angke pole ko daro'e, nanre tu nanre tapassadiangi. Apa kata baginda Rasulullah? Maka istri berhak mendapatkan pahala padai appalanna melaksanakan haji dan umrah. Appai? Hei. Hei. Pole maneng ni ga Makkah? De'pa? Iya, ko de'pa tasempa lo Makka, Bunda, appalanna tona haji, appalanna tona umrah. Dengan cara bagaimana? Tapassadiangngi anrena lakkaitta ko yase'na mejang. Ustaz, siapa de'gaga lakkai, Ustaz? Oh, de'gaga lakkainna boleh mulai pasidangan. Weh, tabe, tabe. Tania appala taruntu, Bunda Besti. Appala. Iya, Dek. Itu yang lakkainna. Wih, luar biasa, Bunda. Layani suami. Surga tadi itu. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Weh. Wae rinung. Iya, ko de'gaga teh, ko de'gaga kopi, susu. Mana? Susu. Susu apa? Kita. Ya, susu kale. Iya, ko de'gaga susu, Milo. Minuman Upin Ipin. Malaysia punya. Iya, ko de'gaga Milo, cukup wae pute, na Besti, wae pute, wae pute, wae pute. Tatongko-tongkokeng ko yase'na mejangnge. Masya Allah. Makanya, tabe, tengngerra ga riolo tomatoatta. Tuli sadia itu. Ya? Oke. Purana? Ya? Ai, kami kini ini. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Hai, cerita monriki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya, metta mi wattuna jika mau ceramah, Dek. Iya, pasti bicik ni wita to. Makkoniro kapang wale sembarang-rang, Bapak Ibu, Dek, aja nak makkutana maka ditambahi piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja. Sibicik ni tau. Ya? Mengapai? Engka mupa kapang acara, Dek? Oh iya. Makkeda memang engka mupa acara. Jadi, cambe, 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 cambe. Kuluhalla, Dek? Ah, oi, melo ki pale makkuluhalla. Nala, Dek, cita poi. Ya, apa ku ya, dia masalah. Melo ki tambai ga? Tabe, Pak Ibu, tamo ki garatu tek 11. Tamo ki ga? Kira-kira nak melo karewa iya, melo melaku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah, tapi Bapak Ibu, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, Bunda, sebelum datang malakal maut mencabut nyawa kita, Pak, maka mari mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Insya Allah, hadir datang duduk kita seperti ini, Pak, itu adalah salah satu bekal untuk menuju kematian. Wedding jaji, Pak Ibu, jokka-jokka ta iwenniwi, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Saya kira memilih kena foto Bapak ya. Iya, iya. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Pak Ibu, ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alina tomatoatta, keluargata, silessuretta almarhumah Hajjah Asiah binti Sultan, mudah-mudahan insyaallah rilolongenna kasi engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ini macam-macam. Iya, pura pi makkuluhalla tena nabaca doa Ibu Imam. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tabe.